Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingyar communityr uggwá leader Mohibullah hoóde ibare, iba refugee campor mazé táke, iba de asé UN or mazé yó goi gil, fala oinno oinno zagat gil, iba de asé beca beci, ibar to office asé ede, special UNHCR ókkol loiyaré ibe geng gori ham gore ódode. Toh ibare de asé mara giyé, hon party maijjé, yián de asé ede hoór, onora buzi fariba. Hé dur lamba gori no hoiyum, kiyólla manúic ókkole galagali gore, fosad gore. Ehón duniyar de asé community ókkole ki hoór, duniyar world or media ókkole ki hoór, iín añára to báfi sinte mumkin ham gora foribo. Añára to mumkin haimaittu de muckil ói zaibo. Hon ham manúic zoriya hon dilla ocubida óibo de mumkin iín añárar bái ende no buzé. Ar no buzé de óile mumkin duniyar support ó no faile, Allar Rosulor support ó no faile, añára mumkin keéngori ham gorim? Etolla buli báfi sinte, ze tará maijjé hí manúic ín dóri do, ze ze óuk dóri diyaré ítararé héndilla de asé insáfor hátar mazé aniyaré ítararé sáza dibolla kucíc goró. Duniyar community ttu guzoredde hon party maijjé de yián ede hoór onora. Añára onora no hoilé ki óibo? Duniyar community ókkol, duniyar mazé zedún niki world asé, media ókkol asé, ín hone maijjé de ín udda ede bútore hoói der. Toi tuáñra zodi no hoilé, añára no hoilé, ói hoilé yó nor. Duniyar mazé ehón duniyar world media ye ki hoódde yián añára to buzi sinte ham gora foribo. Ar no gorí de óile añárar mumkin de asé hál nai, haimaittu de muckil asé añárar. Beca beci aibo report, onora fúni fúnat tai fariba. Boro boro international media ókkol zaiyóre héçe report goribo. Tar baade de asé international manúic ókkol zaiyóre report goribo. Mamala aijjó dofon óiye de na. Mamala aijjó de no fura. Bout sabut ókkol aibo, bout dhoilla hotá ókkol hoibo, bodorecon bout dhoilla goribo. Sóiyi report aibo, onora dekíba, iín international de asé zedún niki community asé beggúne saf diyar hoódde hétalla mamala yián cúri no dibo. Mumkin iín beggúnor hotá bad do, ze zeén hobo hoók goi, sóiyi report aibo, sóiyi de asé asami dóri faille, e baijja córe ekkuaror mazé beggún neeliyar aibo. Onora honókkan loiyaré kúci no fariba, ehón beggún nizam mariyaré mamalaré todonto goró. Ekkán kuthor mazé, ekkán de asé alomi kuthor mazé udda ekkán case baite bout din lage sóiyi report neelai ainte. Toi manúic ókkole hoór buli, manúic ókkole gaár buli híin honó sóiyi yó hoi no fariba, misá yó hoi no fariba. Onorattu yián tadarat goriyaré criminal kuthor mazé udda de asé remand or mazé di fele manúic ókkolor hók, hók neelaibolla. E remand ot diyaré de asé fulic ókkolore di tarare baijjaiyóre uzu goriyaré ín lekíyaré fulic ókkolore report loiyaré adalotor mazé de de. Yá yó manúic ókkole ze zendilla hoibo hoók, sóiyi report aáfan onorattu sobor gora foribo. Mumkin international world or reporter ókkol zaiyóre de asé ede report goribo. Asami zodi dóri fare de óile tar remand ot diyaré baijjaiyóre hotá ín beggún neelaibo. Hone goijjé, hone no gore, ín beggún sabut aibo. Hétalla manúic ókkolor hotá loiyaré de asé, ende video ókkol loi loiyaré, misá yó hoi no fariba, háñsa yó hoi no fariba, ín sobor goró, ín remand ot diya foribo. Ze tará maijjé, ze tará maijjé, tarare dóri, cúndor gori ar ze tará dulai goribo, fulic ókkolore remand ot di, toi baade manúic ókkole cóccá ín neeliyaré aibo, hone goijjé, hone no gore. Hétalla buli ze háilla ziyán ham goijjé Mohibullar yián boro sokto, boro ham goijjé yián, yián ettór ham duniyar mazé ar nai. Ze goijjé hítara Allar dórattú basi no faribo, te duniyar mazé cánti no faibo. Ar zedún niki Bangladecor mazé endilla public ókkol asé, refugee camp or mazé, ítarare dóri do onora. Onora siniba dilor bútore ar no raikko, onora cóccá í bair goriyaré ítarare dóri do. Ítarare ani do, ítarare fulicore gosai do remand or mazé, baijjaiyóre añçu, añçu de théng baijjaiyóre de asé hotá neelaiyóre adalotor mazé yián di fare fán. Yián adalote fáisala gori fare fán. Fulic ókkolore dahái do, lombor ani do, ítarar foto ani do, hone goijjé de tuáñra zaniba. Endilla zane de manúic táibo, hókkan goró de óile Allar dórattú basi fariba. Yián hono suri goijjé de no, zena goijjé de mamala no, yián kotol goijjé de, yián dhoóñr insaniyotor hélaf goijjé de mamala, yián hoónnan onorattu foros. Oinno, oinno, oinno decor mazé kotolor bodola kotol. Toi yá yó ekkán añárar uggwá leader mari félai de, yián dhoóñr ekkán zulum goijjé. E fulic ókkolore foto ani do, lombor ani do, hítarar tuáñra sino de íne. E remand ot diyaré baijjaile gira gira césile, one hotá neeli zaibo goi beggín. E report loibar de fulice de hókumote. Manúic ókkole video banai, manúic ókkole video mazé hoi ín report. Ín luwa no za, ín bule hotá beggín. Oinno oinno manúic maijjé de ín insán hísafe óde óde kodor asé, añára izzot gorí, ínore ador gorí, ínore, ínolla afsus gorí, ínolla duwa yó gorí. Mohibullah uggwá leader hísafe duniyar mazé de asé law loiyaré ham goijjé de hísafe, neta hísafe duwa. Duniyar mazé hono ekkán lorait gile, lorait de asé zedún niki fouc ókkol mara za hínor nam no lo. Ziba commander mori zagói, ziba ibar captain mori zagói, híbar nam beci, ibar nam loiyaré hotá ókkol hoóde. Yá yó Mohibullah hoóde iba Rohingyar uggwá neta, refugee camp or mazé Amerika, Europe mamalik, UN or mazé zaiyaré hétab goijjé dé héçe, Allar nam loiyaré héndilla uggwá manúic. Ar foraleka ola manúic, Rohingyar uggwá dase organization, ar uggwá Rohingyar neta, lokkó lokkó ibar mojlisor mazé hotá fúinto aiyé dé uggwá manúic, iba uggwá ibar nam loibó dé. Manúic ókkol lorair mazé fouj ókkol beggín mori gilé beggín nam loi no fare. Kiyólla honó ziba captain asé ibar nam loibó dé, iba goijjé en hoibó dé beggín. Ibar kamal loi sole dé, hétolla yá yó Rohingyar bútore de asé uggwá ne ibar neta dé hétolla. Ibar hotá international community hoódde, international community r hañsé iba zai zaiyóre de asé Rohingyar ei mamala ín loiyaré de asé, Rohingyare sábul loiyaré de asé, Rohingya accíl ne no accíl, Bormaye Rohingyare no mane de yían buzáiye dé hétolla, iba uggwá neta hísabe ibálla buli ham yían goríbo dé. Oinno maincór honó ín world community r hañsé honó ín report nái. Iba uggwá de asé organization manúic, ar de asé organization uggwá de asé party leader dé hétolla. Ibar hotá yían hár media r mazé aibó, hár media ye de asé report loibó dé. Iba cóño manúic no. Sára duniyar world or media ókkol asé dé, ére beggínor mazé hoódde hétolla. Oinno maincór hotá honó engori no hoó, ibar hotá kiyólla hoór? Iba hé dur de asé layek manúic dé hétolla ibar hotá hoódde. Yían buzá foribó. Manúic ókkol decór mazé házar házar mori zagói. Television or mazé, hóboror mazé hoó né? No hoó. Ziba niki boro manúic, alem, mufti, leader, endilla raza ókkol morile hóborot kiyólla hoó dé? Iba tuarikor mazé asé, tuarikor manúic dé hétolla ibar hotá yían hoódde. Hétolla buli buzá foribó ín, ibar yían ham yían goríbo dé yían dahá zadde international community mate dé hétolla. Etókkal manúic ókkol gaddá diye, uikká diye, híinolla buli international community no mate. Yá hár decór de asé, nomainda ókkole mate dé, buzá zadde kiyólla eddur kimot ola manúic dé. Ibar zonazar mazé uddá lokkó lokkó manúic ókkol zaiyóre cámil óiye dé yían onora dekíyaré báfi faribá. Añí ekká de onoráre 9 October indor ekkán tuarik hoi. Ziba niki Benazir maiyafua Pakistan or mazé mara giyé, ho bosór age onora hoi faro, ibar asami aijjó foijjonto tuai no fa. Ze maijjé híte mori giyé goi. Toi lokkó lokkó manúic ibar fisóttu udde muúntu accíl. Buijjó niya, hítara ye dekké guli maijjé dé yían. Hone maijjé aijjó foijjonto sábut tuai no fa. Kiyólla? Ziba niki, ziba guli maijjé híba húd de asé mori giyé dé hétolla tuai no fa dé. Yá de asé Mohibulláre maijjé dé íba aijjó zinta asé, zetará maijjé ítara zinta asé. Ítara honó húdkuc hámela goríyaré mori no zagói. Toi iín hók baáiriyaré aibó. Benaziror sairó dhákottú lokkó lokkó manúic accíl, héçe bútottu guli mari tar gáte fúçiyaré mori giyé dé, onora hoi faro. Sábut no fa dé kiyólla, ze maijjé híba mori giyé dé hétolla. Íba yó fúañti fúañti mori giyé dé hétolla. Mohibulláre maijjé dé ín no more manúic aijjó asé. Ín tuailé de asé hókumote tuai fare, dóri fare. Allaye sábut gorí dibo yó hók manúic óile. Toi onorattú entezar gorá foribó. Iín honó dháke accíl dé maincé hoi no faribó. Kiyólla ítara muk bañdí aiccé. Kiyé dhoore no hoibó, kiyé de asé, añáre maribó falla en hoiyóre no hoibó. Iín sábut loi faribó de hókumote. Sobor gorá foribó, sóiyi report aité de asé entezar gorá foribó. Kiyólla katel ziba zetará maijjé ítara no more, ítara asé, ítara tuaiyóre dóriyaré rimandot dile ham ói zaibói goi, ham ai zaibói goi, onora sobor goró. Hone maijjé, ite maijjé, uite maijjé, ehón nam dóri honíkkore hoibolla honó eddur honó sábut nái. Sábut zettót mazé asami dóri faribó, ettót mazé mara cúru goríbo, ite oneggán zubanottú neelibó, hóbor faibá, fúni faribá. Muúmikká ín zodi toftic goródde óile Fatalfurottú uddá aní faribó, honó ocubida nái ín. Kiyólla asami aijjó asé, asami honó ezzon no, dui tin zon buli hoór. Te asami ín asé. Mohibullar báiyottú de asé hotá lorer, íba uggwá molocá manúic. Íba honó duniyar midiyar mazé aiyóre hotá no hoó, hétolla bout dhoilla hotá ói zaibói goi, awam hábessa manúic. Íba honó eddur honó midiya ókkolor mazé speech di fare dé, héddur honó layek manúic no. Toi muúmikká zaiyóre onora ot faiba, hálotor buzí faribá. Duniyar community ókkole hondilla gorí sábut nelaiyóre ane dé intelligence ókkole. Hé mutabek zodi Bangladecor fulic ókkole goródde óile sábut aibó, muúmikká tuáñra detail faiba. Honó uggwá maincóre zulum goijjé dé yían tinnwá maincóttu gobá diyaré hoó foré. Hétolla rimandor mazé zettót mazé dibó, hár duniyar mazé rimandor mazé kiyóre 14 din de, kiyóre 5 din de, kiyóre 3 din de, héndilla. Íbar background asamir fisóttu honnúa team asé dé, ín sontú laik dóri ar hín loite de asé beca beci time lage. Hínoré rimandot diya foré. Manúic hínoré dóri ar rimandot dile fulice baijjaile, time time nelai nelaiyóre, sek di di baijjaile, gorom faní di di baijjaile, karon lagai baijjaile, oneggán hotá neeli aiyé dé. Tor fisóttu toré hone goittó hoiyé, tor fisóttu honnúa asé, hozon asé dé, geng ín marar zore oneggán neeli zagói dé. Manúic ókkol no maitté, no maitté misá hotá hoó. Yahá tok ke kiyamotor maçot uddá misá hotá hoibó hoódde Allar muúntu, "Ó Allah, añí yián no gorí," yián hoibó hoódde. Toi thénge edde áte, soké, sule, beggíne, héndilla gar oñle be zuab, zettót mazé zuab fúçiyaré hoibó, "Ó Allah, goijjíl dé ói." Toi yá bóle ekara laibó dé. Insán ókkol Allar muúntu uddá jahannamot diba cór agottú, "Ó Allah, iín añí no gorí," yián hoibó bóle. Toi firistaye edde de asé thénge, soké, gale, beggúne juab zettómma dibou, tói sóiyi óibou de yían. Yá yó manúic ókkolóre ehón no, fo, beggún hoibó, rimandot diyaré zettómma dúlai goríbou añçú tañçú, karon lagai di di tói hotá neiliyaré beggún aibó de. Tói ín neelaité kessú de asé mehénnot gorá foré, kessú de asé ínoré asami ínoré dóriyaré, kessú fulicoré diyaré rimandot di alomi kanunor mazé de asé, rimandot nodilé manúic ókkolóttu hotá no neilé. Ín fulicottú baijja foré. Baijjaile girá girá céñsile tói ítattú onekáni neili aizaibo, hók hotá hoó laibo. Étalla bóli ar hín de asé kanunor hátaror mazé tuliyaré ham ín gorá foré. Goródde óile cóccai neili aiyé de, hone goijjé de, background kiyólla goijjé de, ín beggín riport aibó foré. Agottú onora zetará goijjé ítararé sinó de óile Allar wasté fulicoré kúfiya riport do, fotó do, ítararé dóri faille baade riport cóccai aibó de. Ar Rohingya bái ende honókkata hotá hoilé mottor ete kúci ói zagói. Kúci no óiyo, yián jorima, dhoóñr jorima goijjé, yiánor ettor jorima ar nái duniyair mazé. Uggúa manúic mari félon hoódde yián cóñço hotá no. Yián hono, yián dhoóñr hotá, insaniyotor hélaf goijjé de. Te manúic ínoré rimandot diyaré séñsa foribó agottú. Ítararé fáñci dibar agottú de asé duniyair mazé sáza diya foribó. Okolif di diyaré mara foribó. Toi manúic ókkole ar héndilla jorima, héndilla kotol no goríbolla mumika dhoraibó de. Étalla duniyair kaida kanunor mazé de asé de, manúic ókkole hók hotá hoitó no sá, rimandot dile toi baade uzu óiyaré entú riport loi fare de fulice. Toi adalote yián kobul goré de.